census wngmano twi tabuk hinke kokno twi jengjal ongo hinei lekhamungni tangbotang rokno mothaknani bagui sanmung tisakha Bru snungnai omo thani kok hinke Kokborok bai Bru Bosongrok.Ni amchaio luku lekhamung kahamke wngya hinei kok silsamung tisakha sakni kok bai lekhawi manani bagui Mantri Okrani thani sanmung tisakha slak jonogণনা Hastini Bru Bosongrok.Ni amchaio luku lekhamung tangraijano twi kebengui khorang tisakha Bru snungnai sakni kok tai hukumuno norui Kokborok.no yachakjakhai hinei kok silsamung tisakha omo tharok o kok silsamung rwgui srang salo kok thumpanda songchawi hastini Mantri Okrano phunuka mothani bwkhaktwi Bru snungnai ni kom thingnai khonaram riyang kok thumpanda songchawi saka koklam rwngya tei hukumu mukumu sia rokni bisingtwi census khlairike koklam bujiwi manlaigla khini saka hinke Bru Bosongrok.Ni soi thumjaklak o luku lekhamungo tei kwbangma jengjal rokbo wngui mano hini saka kokthum pandao teibo kok silsakha rang manano nukhorui kusuno o census ni barja yachakjakha hini census o Bru Bosongrok.Ni kokno norui Kokborok.no fandijakha hini bo kok silsakha borokni sanmung wngkha Bru Bosongrok.Ni bangmung rang thong tei hodani halok hukumu mukumuni sinimung rok jaikhe boksanani bagui amchaini tei Bru Bosong.Ni no wngnani nangkukmani hini saka haya hinke o nangkukmani census eba luku lekhamung samung chaglak hini chongjakha বরক আমাদের মাতৃভাষা নয়। কবরক স্পিকাররা যদি সেখানে গিয়ে এই সার্ভে কাজে ওনারা রত থাকেন বা ওনারা যদি সেগুলা কার্যক্রম পরিচালনা করেন তাহলে অনেকটা ক্ষেত্রেই ভাষার প্রবলেম হবে এবং সঠিক যে তথ্য সেটা পরিবেশন নাও হতে পারে। এর জন্য আমি বা আমাদের সংগঠন থেকে আমরা দপ্তরের নিকট বারবার অনুরোধ রেখেছি যাতে সেটাকে বাতিল বলে ঘোষণা করা হয় অথবা সেটাকে স্থগিত রাখা হয়। সেজন্য আমি অ্যাপ্লিকেশনও করেছি, কিন্তু যতটুকু আমি জেনেছি সেটা এখনো দপ্তর থেকে sakni kok bai lekhawi maniani bagui borok dalsa boycott khlailaikha mothani bwkhaktwi suimungni bisingtwi haste hapangni bwkhaktwi saklainani bagui sanmung tisakha Bru Bosongrok.Ni amchaio luku lekha thani koklam sawi mannai borokno toninani bagui sanmung tisakha Bureau Report News Now।